Away, my people, finally, finally, this new year, 2023 so, na this one me dey call 2023 election. Guys, all those friend wey e bad, all those bad friend, all those friend wey dey pretend follow you, na this December, no, sorry, this January so of 2023, na we go do wetin? We go give them red card, just like as May just did her own. My wonderful and amazing people, una welcome back to Angela G. Smith TV. I greet and I salute all of una according to una time. My people, e don burst, e don shele again. Once again, e burst and e shele. This time around, May, Queen, Amaka, Grace, Amina, she's not joking. She's not joking. When I mean she's not, she's not. Oh, now I go give una the story the way e play. Queen May Amaka unfollowed Uche Obodo. I go repeat am in case if you no hear o. I tell una say person wey no dey talk, if she begin talk, e no dey good o. Queen May Amaka Edochie, she finally unfollow Uche Obodo for Instagram handle. She say bad negativity no go follow am do this new year. Make she know where she stand. Make she know who be her friend. I dey tell una before, no be everybody wey dey follow you laugh na be your friend o. There's true friend, there's good friend, yes. And if you discover say this person dey pretend to be my friend, which the person is not yours, stay clear and be your own, and no listen to anything wey dem talk again. Don't let am bother you because e no concern you. Yes, Queen May eye don dey open, e don dey see. Now I go knack una the story how the whole matter dey start. I go tell una how matter take start. So I go tell una how everything started, my people. I go knack una the story how e started. Don't be in a hurry. Uche Obodo na the Nigerian Nollywood actress. Okay? She say she be friend to May. She be friend to Judy Austin. When gbas gbos happen, May and Judy Austin, dem no come dey talk, dem no come dey play, because May come dey disappointed. How Judy Austin, wey e be husband colleague, wey e know her, how come the woman wey I know, na e come go get belle for my husband? How come the person wey I call my husband colleague, wey me and she dey eat, dey laugh, na my husband come go pay bride price? You, Edochie, how can you do this to me? Na then May come begin get problem with Judy Austin. She no believe her. She come dey in the shock. Inside that period wey she dey in a shock, my people, make una dey listen o. Inside that period wey this woman dey in a shock, Uche Obodo na friend to May, according to her, and she still be friend to Judy Austin. As the gbas gbos come dey happen for social media, this Uche Obodo go comot go May Instagram handle, go comment to May, "The Lord is your strength. Continue be strong, my beautiful." Blah, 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 blah. You go go comment for May. The same May go waka go Judy Austin own. E go go comot for wetin? Comment for Judy Austin. "The Lord is your strength. Be strong. You are a hero. You are a dad." May no quick notice say this woman na two face. If you follow here, you go follow here. Na online in-laws. Na dem be first person wey e call out Uche Obodo say, "Come, we no understand your way o. Where do you belong? Is it May that you are a friend or Judy Austin? You have to choose one. You can't be two people wey dey quarrel. One person snatch one person husband. One person is trying to kpai one. Judy Austin is trying to kpai May. Judy Austin is trying to turn May to RIP so that they can marry her husband. So both of them is not friend. They are enemy. How come you come be friend to my enemy? If you are a friend to my enemy, you cannot be a friend to me. It's not possible. Na there Uche Ogbodo come come and come let us know say yes, she be friend for both of them and she's not supporting anybody. Say because there plenty for the industry wey e know since 6 years say Yul Edochie dey friend Judy Austin, nobody talk. E say no be she go carry the enmity. Say because Yul Edochie na full grown up man, e suppose to know wetin good and wetin no good. Say Yul Edochie suppose to know say Judy Austin, e no suppose to sleep with her, give am belle, because him wife know am, e no good. So no be she dem go take buy. So therefore, her hand and her leg no dey inside. And nobody go fit stop her say follow this person or no follow this person. Im go dey follow two of them. My people, una know me na me come quiet, come dey look. As we enter New Year so, Uche Ogbodo continue doing this kind of a thing. Na there me come take decision say no, I will unfollow this woman. I don't want her in my life. Since you are a friend to Judy Austin, please, biko, shift. Go and be friend to Judy Austin. If you are a friend to Judy Austin, I cannot be friend to you. Judy Austin na my enemy. If Judy Austin see wetin go kpai me, e go kpai me straight away without looking back. Woman wey want my husband all to herself, e go kpai the first wife na to carry the man, because e love that man sotey e ready to wipe all the whole family just to get the man. Na there May run o. Na there May run say no, e no go fit follow una do this one. Na im May shift. Make I give una the shocking news. The shocking news is now the same Uche Ogbodo wey news, rumor, no be me o, rumor talk say, and I come still see am small. The boy wey e dey friend that time na small boy. Dem say that boy fit dey that kind 20 to 25 years or 27 minimum. Say the boy na small boy. Say and Uche Ogbodo senior am well well. And Uche Ogbodo don get experience, e don tear eye. Say Uche Ogbodo dey use the boy because Uche Ogbodo don get one daughter before. Say e dey marry small pikin. Uche Ogbodo come dey cry say why people dey say e dey marry small pikin. Say na him dey turn the boy pem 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 like tomboy. My people, finally, Uche Ogbodo have tied the knot. Uche Ogbodo don marry that boy wey we dey talk, wey dem dey call toy boy. No be me o, Ola in-laws na him talk am o. Una no go kpai person for this social media. As me and una dey talk so, congratulations once again to Uche Ogbodo. She's finally married to that same boy. Yes, so two of them actually tied the knot. E no tell people, the thing happen surprisingly. E no even know say the video go leak. According to the information, the video just leak, pam, come out from nowhere. Now, Ola in-law come say, thank God. Uche Ogbodo, thank God say you don marry. Now you go understand what is marriage. One of your colleague or your friend colleague will come and take this husband from you. So when they take this boy from you, you now know wetin May dey face. You now know the pain that May went through, because you don't know. Now you go know the pain wey May went through wey Judy Austin took her husband from her. Hey, hey, my people, na then me I come carry my face comot o, come cross my leg, dey sit down dey look o, because dem say sit down dey look na better pass. Listen more and do wetin, talk less. My people, for comment section, I didn't say anything o. Una know say my own na proko. After wey dem don talk finish, me I come release the information. As I dey release the information so, na so I come cross leg dey look all of them for comment section wey dey comment for Uche Ogbodo say, now e don reach your turn. Shebi you don marry your small boy, is now your husband. Congratulations, thank God. You go see wetin May face. Shebi you don want to support May, you want to support Judy Austin, no problem. Somebody else will take your husband from you, then you will know how it is to collect husband. Since you say you no go talk put, say Yul Edochie na full grown up man, na him decision, na this, na that. You no wan even accept say Judy Austin made mistake. You no wan just accept because you didn't want to offend Judy Austin, because you know say Judy Austin dey friend Yul Edochie for 6 years. So wetin una wan make him wife do? As him wife no know say Yul Edochie dey friend Judy Austin for past 6 years, wetin una wan make him wife do? Abi you think say any woman wan make him husband dey cheat? Now e don reach your turn. I go see the day wey your husband go cheat. If you cry out, Uche Ogbodo, eh? Uche Ogbodo no go talk am one day say your husband cheat on am. E no go call social media. E no go talk am because Ola in-laws dey wait for am. Hey, hey! Ola in-laws Dem dey wait for Uche Ogbodo woto woto, make dem flog am. If he dare come and say, "Hey, my husband cheat on," he no go talk am. I dey tell una. See, una see this marriage wey Uche Ogbodo enter so, make I tell una the truth. She dey very smart. If you like, hungry dey beat am there, the man dey fire am, he no talk. He no talk. He go bear am because he no wan make online in-law laugh am. My people, the matter, e hard o. As me and una dey talk so, May Edochie don unfollow her. He no want her for 2023. He no wan carry too much baggage. He say baggage too much wey him dey pack. Make him know the one wey him follow. Okay, my people, I say make I come release am now as a information carrier. Abeg, no forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you don among the very first people go see am. Make una follow me dey share my video, and I go see you again for my next video. Thank you guys and God bless you. One love. Bye.